est incommensurable. Parfois, on sent qu'on va devenir fou. Parfois, on a presque la certitude qu'on est irrémédiablement perdu. Et pourtant, rien de tout cela ne nous décourage. Et un petit poème de rien du tout nous remet sur le bon chemin, le chemin de la vérité et du bonheur. Le temps avance inexorablement et laisse l'homme souvent perdu de ne pouvoir comprendre les raisons de cette fuite qu'on ne fait que constater. Alors on se souvient, on tente de se souvenir, on rassemble des souvenirs et de la nostalgie pour se consoler. Amadoué, les mots posent parfois toutes ces questions déroutantes en rapport avec l'étrangeté de l'homme et de son destin, impossible à maîtriser. Au premier jour de la tendresse, tu es dehors, tu te plains de tant d'escapades. Les mots rieurs et dérangés te poursuivent. Tu as hâte de n'être qu'un songe fragile de demain. En toi s'incruste le soleil. À l'orée de la nouvelle saison, la mélopée mystérieuse de ton âme apporte l'envoûtement nécessaire. La grisaille est désormais bannie. Tous les zéphyrs chantent la vie. Tu ne vois pas les années s'effriter. Les mauvais jours ne te touchent pas. Tu n'as rien à fuir. Solitaire, tu trouves tant de confort dans le silence. L'interminable attente se refuse à tout arrêt. Tu vois défiler les années. Rien ne te vexe. Tu continues ton chemin. Tu sais qu'il te faut plusieurs vies pour semer tant d'amour. Tu ne t'énerves pas depuis de longues années. Tu comprends tous les excès de ceux que tu rencontres. La paix dans l'âme, tu te laisses frapper, mais les coups ne t'atteignent jamais. Je vais vous proposer quelques textes que j'ai appelés à lavande, que j'ai écrits en Provence. J'ai laissé courir l'imagination. Avec en exergue ces deux vers. Celui qui nomme exil une porte ouverte ne sait pas ce que retient le seuil. Lavande. Alors on se pressait dans un nuage de brume, et le nuage était un soleil blanc, et les essences de l'être, grandes lignes de silence, dansaient dans le soleil tremblant. Lavande. Douceur fraîche des sachets bleus entre les draps de lin, douceur extrême posée sur la batiste des mouchoirs, ciel profond d'olivier trop vaste pour l'or du couchant. Il rêvait de ce pacte indicible qu'un peintre inventa un soir d'allégresse, et les lavandes hautes dansaient entre deux astres, inventaient les traits sombres et la terre traversée de printemps. Quel soleil d'inaugurer la vague à l'est des lignes courtes. Lavande, un royaume d'abeilles en distillait le miel. Alors se levait un goût de sucre rare, grave comme la bouche de femmes taciturnes. Fragiles ombres évadées des paupières, se souvenant de temps heureux. Grand deuil de femme, les années disparues, lavande lumineuse, claire de terre, sur leurs hautes tiges mauves, elles appelaient la lune, comme des bergères de ce cri d'oiseaux de nuit, belles et tendres comme des libellules, évanescentes ailes entre deux murets de pierres sèches, si près de la mort. On sentait vaciller les paupières au battement des vitres. Le soleil courbait la ligne du ciel. La lumière chantait près des ruchers, frissons d'oiseaux dans l'air de glace transparente du soir. Je me souviens du vent. Je me souviens du vent traversant les collines, des larmes vives au coin des yeux. Amour déçu d'une infante,
Quel jardinier lui rendrait ses jardins de grenades, ses rêves de pirogue enjambant le destin? Je ne sais plus si le vent arrêtait ses larmes, si l'eau de son sourire a breuvé la nuit, tandis que le monde vacille entre ses extrêmes, des eaux lentes du soir au lait des galaxies. Qui réchauffera le cœur noir de l'infante? Dans les lavandes, toutes sortes de plantes et le silence du matin. On t'appelle, viendras-tu? Renoue à ta source d'enfance, lentes plantes humaines aux croissances incertaines, où tout n'est que rêve et tremplin de lumière. Tendre l'ombre jusqu'aux lisières du rêve, pouvoir voler le feu sans que le malheur en assèche la flamme. Et l'onde remuer entre les galets, soulever un nuage de cendres et la tristesse des loups que la peur tenaille. Crois encore au songe, à ce drap de lin bleu tendu entre les âges, aux eaux vives du torrent bordé de violettes, traversé d'hiver dans le puits des enfermements. Il te faudra renaître par le soudain éloge du soleil, par le ciel bleu, lavande. Il te souvient de ces pleurs au matin des grands bancs de tristesse, des nuits trop longues d'insomnie dans l'exil des jours, de l'effroi, de la peur, du silence résistant à l'appel, et ce regard de fièvre lente de la mort. Pleure au creux des vieilles pierres, entre les bras de la gueule, pleure. Nul secours ne viendra des racines, mais des galets cueillis au fond du lit. Lente et pâle, tu te lèves. Il te faudra du courage. Tu mettras un grand chapeau de soleil pour abriter ton rêve. Tu ouvriras grandes les portes de ton exil pour que les rayons n'assèchent le seuil. Tu inonderas la pluie venue de l'ouest avec les larmes de la nuit, tièdes larmes de la douleur du monde que tu ne peux porter seul. Et voilà à ta bouche la douceur de la menthe, le suc des fleurs en pleine lumière. Midi, la vie sera belle si tu lèves la fleur noire qui couvre tes paupières à l'ombre des persiennes. Il n'y a pas lieu de prier le front entre les mains absentes. Tu te souviens des heures nocturnes quand dérive le monde entre tes mains. Tu te souviens des heures d'aube grise où tu résistes à la nuit. Midi sans ombre t'appelle. Va sur le quai oublier l'exil des grands voiliers, où échoue la misère des peuples. Midi des lavandes encore. La terre ferme retient la mer hantée d'illisibles départs. Midi des lavandes toujours, au parfum entêtant des jasmins. Midi ouvert contre les plus vastes crimes. Midi au souffle de ton âge naître vif, par la seule tendresse au jardin du poème. Il n'y a pas lieu de prier l'abondante saison de mai. Sur la haute garrigue veille la flamme bleue des étoiles naines, la voix de blanche lune marchant sur l'eau nue. Les loups se taisent, de tristesse tenaillée par la peur. Torche vive, les lavandes endurent la flamme du rêve étoilé et la solitude est loin. Merci. S'il y a de nouveau des questions, des commentaires. Si vous avez des questions, ou une question, est-ce que nous avons des livres ici? Est-ce que vous pourriez les classer pour les gens s'ils sont intéressés? J'en ai quelques-uns. Dominique. Voilà. Donc si vous êtes intéressé, il y a quelques livres. Vous avez aussi. Non? Non, pas aujourd'hui. Peut-être avec prochainement avec une signature de la poétesse. Très bien. Est-ce qu'il y a des questions? Est-ce que vous voulez un peu discuter avec le cher poète ici présent? Comment on dit poétesse ou poète? Normalement on dit poète. Poétesse, ok. Voilà, ça fait une séparation.
est-ce qu'il y a des questions? Écrivain japonais.